איש. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת. אמן. אמן. So 130, לכו נרננה. לכו נרננה לאדוני, לכו נרננה לאדוני, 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 נהריה לצור ישנו, נהריה לצור ישנו, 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 נקדמה פניו בתודה, נקדמה פניו בתודה, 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 בזמירות נריע לו, בזמירות נריע לו, בזמירות נריע לו, בזמירות נריע לו, נריע לו. Right. Let's see. So why don't you have a seat, people? You're going to be doing a lot of standing and sitting and moving around. So we're going to be on page 136, Psalm 29. If you know the melody I'm using, just join in. If you don't know it, humming is always allowed. I think sometimes the Almighty prefers it. So I think I prefer it. So that's also good. Okay, here we go. מזמור לדוד, הבו לאדוני, בני אלים, הבו לאדוני, כבוד ועוז, הבו לאדוני, כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש, כל אדוני על המים אל הכבוד, הרים אדוני על מים, על מים, על מים רבים, על מים, על מים, על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, ישבר אדוני את ארזי הלבנון, וירקדם כמו עגל לבנון, וסיריון כמו בן רעמים, כמו בן רעמים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יחולל איילות, ויחשוף יערות, ובחלו כולו מרכבות, כולו מרכבות, כולו מרכבות. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. 138 לחדודי.
Please join in. I'll do it. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. Let's hear you. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשמו תפארת בלי תילה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקור הברכה. מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבת קהילה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי. אורי, אורי, שידברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. אוי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה. תוך אמונה עם סגולה, אוי חלה, אוי חלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. All right, we're on page 140. I'll do a little bit and then Jessica will take over. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בכינור, כי שימחתני אדוני בפועליך. במעשה ידיך אענן, מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך, אמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בחינוך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. כי שימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך רנן. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך.
מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. You want to go straight into tzaddik or you want to skip tzaddik? Then we'll go into something else. Up to you. No, you can skip. Okay, go ahead. Yes, go ahead. No, we're not? We're not doing it. We're skipping it. Okay, never mind. Come on, people. We're all a little ausgebutscht by now, right? Okay. 142, Shalom Aleichem. Keep promising you a new melody, but you have to give me a minute until after the high holidays, then I'll get you a new melody. Okay. Shalom Aleichem, Malchei HaSharet, Malchei Elyon, Malchei Elyon, Mi Melech, Malchei Amlachim, HaKadosh Baruch Hu, הקדוש ברוך הוא בואכם לשלום, מלכי השלום, מלכי עליון, מלכי עליון, מי מלך, מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, ברכוני לשלום, מלכי השלום, מלכי עליון, מלכי עליון, מי מלך, מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, צאתכם לשלום, מלכי השלום, מלכי עליון, מלכי עליון, מי מלך, מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא. יתגדל ויתקדש שמי רבה, וילמד יברח חירותי וימליך מלכותי, וחייכון ויחומון וחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו, יהי שמי רבה מרח ללמלמי אלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמי דקודשה, לילה ולילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה ואמרו, אמן. Die, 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 die. So we're on page 148. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bidvaro ma'ariv arabim, בחוכמה פותח שרים ובתבונה משנה עתים,
ומחליף את הזמנים ומסדר את הכוכבים, במשמורותיהם ברקיע כרצונו. בורא יום ולילה, גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור, ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו. אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני. המעריב ערבים. We're on page, let's see, are we doing אהבת עולם? אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת, תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. על כן, אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו, נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך ומצוותיך לעולם ועד, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה, והבטחה אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. Would you please rise for the Shema? Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad, Baruch Shem, Kevod Malchuto, Leolam Va'ed. Sorry, my voice is getting deeper. I can't do anything about it. Have a seat. 154. So I'm either responding to dust or something else. I'm not sure. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לעוד על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. You shall love your eternal God with all your heart, with all your soul, and all your might. Take to heart these instructions with which I charge you tonight. Impress them upon your children. Recite them when you stay at home and when you are away, when you lie down and when you get up. Bind them as a sign upon your hand, and let them be a symbol before your eyes. Inscribe them on the doorposts of your house and upon your gates. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם, אמת. אמת ואמונה כל זאת, וקיים עלינו כי הוא אדוני אלוהינו, ואין זולתו. ואנחנו ישראל עמו. In a world torn by violence and pain, a world far from wholeness and peace, give us the courage to say, there is one God in heaven and on earth. The high heavens declare your glory, and may earth reveal your justice and love. From bondage in Egypt we were delivered, and at Sinai we bound ourselves to your way. Inspired by prophets and instructed by sages, time and again we overcame oppressive forces. Though our failings are many and our faults, it has been our glory to bear witness to our God and keeping alive in dark ages your vision of a world redeemed. So let us continue to work for that day when the nations will be one and finally at peace. And then shall we rejoice as Israel did, singing on the shores of the sea. Okay, so we're all going to sing. All right, good, because mine is getting lower. Ooh, ooh, ooh. And you just do this right through the song. Oh boy, sure I can. Let's hear you. Ooh, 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 ooh. מי כמוך
Adonai, mi kamocha neda bakodesh. Nora tehilot, ose fele, no se fele. Miriam Zeli Anu V'amru Adonai Yimloch Leolam Ba'et ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגואלו מיד חזק ממנו. Baruch Atah Adonai, Ga'al Yisrael. We're on page 160, Hashkivenu. Hashkivenu Adonai, Eloheinu leshalom, v'hamidenu malkeinu lechayim. Hashkivenu Adonai, Eloheinu leshalom, v'hamidenu malkeinu. Hashkivenu Adonai, Eloheinu leshalom, hamidenu malkeinu lechayim. Last time, Hashkivenu Adonai, Eloheinu leshalom, hamidenu malkeinu lechayim. So we're on page 161, join in. Give us a place to rest, eternal our God. Bring us into shelter, into the soft, long evening shadows of your truth. For with you are true protection and safety, and in your presence are acceptance and gentle love. Watch over us as we go forth, and prepare for us as we return. Spread over us your blanket of peace, over all we love, over our Jerusalem and yours. Blessed are you, Eternal One, whose blanket of peace is spread over us, all of your people Israel, all of its inhabitants, and Jerusalem. Baruch Atah Adonai hapores sukat shalom, aleinu ועל כל עמו ישראל, ועל ירושלים. ושמרו. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל, בני ישראל, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ויום השביעי
Shabbat vayinafash v'shamru b'nei Yisrael et ha-Shabbat לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. So we continue with the Amidah on 164. Would you please rise? We'll attempt to do this. Let's see if it works. Adonai esefata tiftachu fi yagi tilatecha. Baruch ata Adonai Eloheinu ve'Elohei avotenu v'imotenu Elohei Avraham Elohei Yitzchak ve'Elohei Yaakov ve'Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel ve'Elohei Lea האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכה חסדי אבות ואימהות ומביא גאולה לפני בניהם למען שמו באהבה חוטבנו בחיים מלך חפץ בחיים וחוטבנו בספר החיים למענך אלוהים חיים ברוך אתה אדוני מגן אברהם ועזרת שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחיה מתים אתה רב ראשיה משיב הרוח ומוריד הגשם מכלכל חיים בחסד מחיה מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר. I don't know. מי כמוך בעל גבורות ומי דומה לך מלך ממית ומחיה ומצמיח ישוע מי כמוך ברחמים זוכה יצרף לחיים ברחמים ברוך אתה אדוני מחיי המתים אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום יהללוך הסלע ברוך אתה אדוני האל הקדוש. We'll hear opening and closing blessings, so in between you have time to direct your own prayers to the Almighty. אתה קידשת את יום השביעי לשמך תחילת ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה אשר ברא אלוהים לעשות אלוהינו ואלוהי אבותינו אמותינו עצי מנוחתנו קדשנו במצוותיך ותן חלקנו בתורתך ושבענו בתבואך באהבה ורצון שבת קודשך וברוך הוא ישראל מקדשי שמך ברוך אתה אדוני מקדש השבת. רוצה אדוני אלוהינו בעמך ישראל ותפילתן באהבה תקבל אותי לרצון תמיד עבודת ישראל תחזינה עינינו ושובך לציון ברחמים ברוך אתה אדוני המחזיר שכינתו
מודים אנחנו לך, שאתה הוא אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו אמותינו לעולם ועד. ועל כולם יתברך, יתרומם שמך מלכנו תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני הטוב, שמך לך נלודות. שלום רב על ישראל. תשים לעולם, כי אתה הוא מלך, אדון לכל השלום. בספר חיים ברכה ושלום ופרנסה טובה, נזכר ונכתב לפניך, ואנחנו בכל עמך בית ישראל, לחיים טובים ולשלום. ברוך אתה אדוני עושה השלום. אלוהי נצור לשוני מרע ושפתי מדבר מרמה. Take your time to finish. If you're not done yet, we'll wait for you. Let's see. Ose Shalom. Ose Shalom. Can I do something different? You can do whatever you want. Okay. Lo yesagoy goy cherev, lo yebedu or bilchama. Lo yesagoy goy cherev, lo yebedu or bilchama. Lo yesagoy goy cherev. You can have a seat. Lo yebedu or bilchama. Lo yesagoy goy cherev, lo yebedu or bilchama. Lo yesagoy goy cherev, lo yebedu or bilchama. Lo yesagoy goy cherev, lo yebedu or bilchama. Can we do Ose Shalom with this crew again? It sounded so nice the other day. And gives me a minute to breathe. That would I'll be try, but good. I don't have Let's the try music it. with me. Well, we can do it a cappella. We can try it. I think I'll have to do it a A cappella. cappella. Ose Shalom Bimroma Uyase Shalom Aleinu Ve'al kol Yisrael Ve'al kol Yoshvei Tevel V'yimaru. Let me hear you, people. Come on, do it again. Shalom Aleinu Ve'al kol Yisrael Ve'al kol Yoshvei Tevel V'yimaru. See, it's much nicer when you sing and we don't have to. In this part of the service, we take a moment to think of people within the community and those on the outside. It might be because they're physically not doing well. Could also be because they're emotionally not doing well. If you have the name of such a person, would you just please call out that name? Harry Davis, Joy Parker, Sarah Sherman and Okay. Dan Amir. Okay. Are we doing the Misha Berach? Okay. Misha Berach,
of strength, who bless the ones before us. Help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say, Amen. Amen. Mi sheberach imotenu mekol habracha lavotenu. Bless those in need of healing with refuah shlema, the renewal of body, the renewal of spirit, And let us and let us say, Amen. Boy, I'm getting tired of listening to myself, let alone that you have to listen to me. That's okay. Okay. So we're in Parashat Ha'azinu, the penultimate Torah portion of the year. And as I always tell you, I find these swan songs on Moses' behalf very moving, very poetic, but also very moving. So in his poetic declaration to the people of Israel, Moses tells them the following. He says, Zochor yemot olam, remember the days of old, binu shmot dor ador, and consider the years of the ages past. So are these the words of an old man, fearful of being forgotten by his people, or is this a statement, an important piece of wisdom? And Yosef Chaim Yerushalmi notes that while memory is always problematic and sometimes deceptive and treacherous, the Torah has no reservations commanding it. He points out that the word zachar appears in its various forms no less than 169 times. And Yerushalmi explains that within the Torah, remembering functions within two channels, with ritual and recital. So this is how he explains it. He says, each of the festivals celebrates an historic event. Pesach and Sukkot tell the tale of a people's liberation from Egypt and their wandering through the desert. Shavuot, during the time of the temple in Jerusalem, becomes eventually a celebration of Matan Torah, the giving of the Torah. And he says that the recital of history and the encounter with memory takes place every time we perform those rituals. The Kiddush, which we recite every Shabbat and even every holiday, includes the phrase Zecher Letziat Mitzrayim, in remembrance of the exodus out of Egypt. So you might ask, why would we even bother with recalling or studying the past? Why recite it at times of Chagim, at festival times? And Rashi suggests that one should remember and consider history in order to be conscious what may happen in the future. He explains that understanding how the Eternal One created the heavens and the earth, how God spread human beings throughout the world, made a covenant with Abraham, divided peoples into lands, and then gave the Torah, helps to promote an appreciation of God's power, hi guys, and God's presence in human life. Peli, who's another very famous commentator, has another value. He quotes a statement by Nachman of Bratslav, which you can still read today if you go at the entrance of Yad Vashem, which is the Holocaust Memorial Museum in Jerusalem. And it says, in remembering is the secret of redemption. Peli argues that recalling the past and understanding it helps us put events into their proper focus. He says retrieving the past enriches us. And even though we may think of ourselves as wise or resourceful or even technologically advanced, we are brought to realize that there is still much we can learn from our parents and grandparents and their generations before that is worth sharing with this generation and the future generation.
I'm not sure if I believe that in remembering is the secret of redemption. I think I would disagree with the Rebbe. I don't think, I prefer to say what we remember we hopefully may not repeat, but I might be wrong in that too, because I see us repeating lots of things that we remember, and we should not. But okay, that's for a different sermon, not tonight. However, studying and recalling history can sometimes also be painful, teaching lessons that are often too difficult to accept. And Elie Wiesel says something very telling, and I think it's telling even for our time. And he says that people are resistant to dealing with what the past tells us, the mirror that is held up to us. After years of writing about the Nazi attempt to destroy our people, Wiesel feels discouraged and he feels shame because he feels that society has changed so very little. And I think I agree with him. This is what he says. Hatred, prejudice, and anti-Semitism continue. So many strategists are preparing the explosion of the planet, and so many people willingly submit. So many still live under oppression, and so many others worse still in indifference. So only one conclusion is possible, namely the failure of the Black Years has begotten another failure. Nothing has been learned. Auschwitz has not even served as a warning. So I kind of slightly agree, even though I always try to have a much more positive picture of the world. On occasion, when I'm completely honest with myself, I do see a lot of things that are repeating themselves. So that said, why then follow Moses' advice? Remember the days of old and consider the years of the ages past. So the choice of confronting and embracing Jewish history does not only apply to being a witness or an instrument in the triumph over any demagogue, whether it's Hitler or someone else. For many Jews, remembering and reconsidering the Jewish legacy is a mean of recapturing Jewish identity. Modern author Paul Cowan grew up without a Jewish education, without Jewish celebration, and with almost no experience with his own Jewish relatives. And as a sociologist in his 30s, he began a writing project about Jewish socialism on the Lower East Side. And that research led him to questions about his own family. Where had they come from? Why someone had the name Cowan and other people had the name Cohen. And through that entire project, he became very enmeshed in reclaiming his own Jewish heritage. This is what he writes. For my part, I am reacting to the rootlessness I felt as a child, to the fact that for all the Cowan's family's warmth, for all of its intellectual vigor, for all of its loyalty towards one another, our pasts were amputated. We were orphans in history. So for Paul Cowan, carrying out Moses' commandment to remember the days of old and to consider the years of ages past was the means through which he retrieved his legacy as a Jew. Made me think, how do you do that? How do you live up to this commandment if you are a convert to Judaism? And Lilia Kukov, if you've never read her book, Jews by Choice, writes it beautifully. She said, when I became a Jew, my husband and I lived far away from our extended Jewish family. And fortunately, however, I found some friends who were quite Jewishly literate. And we started a study group and met regularly to learn, to cook together for the holidays, and just to be together. And these friends gave me a great deal of support. I had a comfortable environment in which to learn and to ask questions, while gradually becoming part of a Jewish community. By doing and by learning, I began to build my own Jewish past. I think the most beautiful description is Rabbi Kushner in Overcoming Life's Disappointments.
He describes very tellingly a conversation he had with survivors and family members of those impacted by the Oklahoma bombing. And I've never forgotten this one quote. It always stays with me. This is what he said. "There are ghosts walking the streets of Oklahoma City this week. Listen to those ghosts. Hear what they are saying. They are saying, remember us, because the only place we will still live is in your memories. Remember us, because our lives, whether they lasted long or were cut short, they were filled with love, with plans made and hopes shared, and those moments in love and yearning deserve to be remembered. Let them be our legacy to you." So he makes the point so eloquently, and unfortunately Rabbi Kushner died this year, and I think with his death we lost not only a great author, but really a great pulpit rabbi who also had greatness of heart and soul. Whenever we had questions, whether you were a Reform rabbi, conservative, or Orthodox rabbi, you could always pick up the phone. And if you had a practical question or a philosophical question, he was always willing to take your call. So that's what I remember about him. He always was willing to take your call. So he makes the point that even though these memories are painful, not remembering would be denying a part of who we are. And I think I speak for myself. Of all the ailments that I fear as I grow old, the one that I probably fear most is Alzheimer's disease. Because I've seen so many people lose their loved ones before their bodies are gone. It takes over our brains, it destroys our memories, and you can't fight off that kind of a darkness. And in a sense, when you witness people who struggle with Alzheimer's and their families who have to witness it, in a way we see that those people are no longer themselves. So life, if you live it correctly, can sometimes be painful if you do it to the fullest. And the wish to forget the hope because it wasn't realized, to try and cleanse your mind of the dreams you once had because they didn't come to fruition, is, in my opinion, a way to miss out on life altogether. Because life, in my humble opinion, is designed to be lived in an alteration of hours of sunlight and sometimes hours of darkness. You wouldn't be able to recognize one without the other. So is this what Moses had in mind when he emphasizes, remember the days of old, consider the years of ages past? So undoubtedly Moshe was concerned with a lot of interpretations expressed by our sources on the significance of Jewish history. He must have sensed the power in reviewing history, realizing that acquiring and confronting one's past is very often just a source of pride and a source of identity that can build commitment for future survival. Even if it's not all rosy, I believe that the past leads through the present into a tomorrow, and you can call me a Pollyanna, but I always think tomorrow is always a little brighter, a little better, because tomorrow is filled with other people, all of you. Shabbat Shalom. All right, oh, that's done. One more to go. It's like, okay. Tomorrow I'm going to talk about crossing borders and what that does to you, but hopefully I can make a case for it. I'm not so sure. We'll figure out if it makes sense. Let's see. We're going to go to 586, to the Aleinu. At least I'm not forgetting it today. Sometimes I do. Don't ask me. Moses probably had a much better answer for it than I have. Would you please rise? Okay. לתת גדולה יוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים,
הקדוש ברוך הוא, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. If you weren't here this morning, I think you missed a very lovely, have a seat people, you missed a very lovely service where Rabbi Shimon and I tag teamed together. So you got a combination of South African melodies, White Russian melodies, Sephardi melodies, and then whatever else we came up with as we were doing it together. So it was kind of fun. And I hope that before he leaves, we will have another opportunity to maybe lead a Sukkot service together, and maybe we'll do a Simchat Torah service together. It was actually kind of fun to see 3 different traditions merge into one service without prep, because we didn't realize that we were leading services today. So it was kind of fun in a strange way, if that makes sense to you. It is a fearful thing to love what death can touch. A fearful thing to love, to hope, to dream, to be and then to lose. A thing for fools this, and a holy thing to love. For your life has lived in me, and your laugh once lifted me, and your word was a gift to me. To remember this brings a painful joy. 'Tis a human thing, love, a holy thing to love, what death has touched. We remember with love all those who were dear to us and have died, were our parents, our siblings, our spouses, our partners, our children, other relatives, our peers, and our colleagues. We lived with all of these people. We shared moments of great joy and celebration, and also moments of sadness. And as we hold all of those memories, the bitter ones together with the sweet, we give thanks for the legacy of courage and wisdom and tradition, and most of all, love. And tonight we remember. Tonight we remember Frederick Kahn, father of Stephen Kahn. Thank you. Nettie Echstein, mother of Rosalind Rosenthal. Ethel Friedlander, mother of Stanley Friedlander. Irene Holzapfel, remembered by Rochelle Holzapfel. Jacob Pragg, father of Diane Lazarus. Evelyn Saunders, mother of Charles Saunders. Neil Russell, brother of Alison Russell. I think that's all. Is that all? Would you please rise for Kaddish 598. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ויעלמה דברה חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון, ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו, יהי שמי רבה מרח למלמי אלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמי דקודשה, לילה ולילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו, יהי שלמה רבה מן שמי וחיים, עלינו ועל כל ישראל, ואמרו, עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום, עלינו ועל כל ישראל, ואמרו, אמן. And may the source of peace send peace to you who are in mourning, and comfort to you who are remembering. And let us say amen. No announcements, right? Tomorrow morning, if you want to join us, have a seat, people. We're going to go to Temple Israel. For those of you who are walking, we are gathering here at 8:45, so people can walk together to Temple Israel. For those of you who are driving, we start at 9:30. They're celebrating their 88th anniversary, and we are going to celebrate with them because it's one of those bulwarks of Reform Judaism in this city and in this country. Just transport from here, those who want to. If anybody who wants to drive, About 10 past 9.
9:10 here. So anybody who wants to catch a lift or a ride, 9:10 here. And then people will be picked up in diverse cars, I hope. Or you'll walk. Yes, is there anything else? No. Well, next week, you know, Erev Shabbat, Erev Kol Nidrei, Yom Kippur. And then we go into Sukkot and Simchat Torah. But come, it's always nice to hear you sing. That's my favorite thing. I don't care how tired we get. And if you don't know the words, I keep saying this to you, but it's important. I always say that humming opens your heart, if that makes sense to you. So if you don't know the words, just hum along. Because one, it sounds beautiful, and two, it makes absolute sense. Adon Olam, Adon Olam. Okay. אדון עולם, השם מלך, בטרם כל יציר נברא, לעת נשא, בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. אדון עולם, השם מלך, בטרם כל יציר נברא, לעת נשא, בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. Sorry, I'm singing the alto. The soprano's too high. Okay, you're good. ואחרי תקלוט הכל, לבדו ימלוך נורא. והוא היה, והוא הווה, והוא יהיה בתפארה. אדון עולם השם מלך, בטרם כל יציר נברא, לעת נשא בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. והוא אחד, ואין שני, ואין שני, לעם שלו להכבירה, בלי ראשית, בלי תכלית, בלא העוז והמזרח. אדון עולם השם מלך, בטרם כל יציר נברא, לעת נשא בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. והוא אלי, בחי גואלי, וצוחב לי בעת צרה. והוא ניסי ומנוס לי, מנת כוסי ביום אקרא. אדון עולם השם מלך, בטרם כל יציר נברא, לעת נשא בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. בידו אפקיד רוחי, בעת ישן ויעירה. בלימוכי גביעתי, אדוני לי ולא יירא. אדון עולם השם מלך, בטרם כל יציר נברא, לעת נשא בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. So if Jessica is singing alto, I'm singing below that right now. Anyway, people, Eloheinu ve'Elohei avotenu v'imotenu, shetachadesh aleinu shana tova u'metuka. May the Almighty give you a good and a sweet year. Shana tova, Shabbat shalom. Come join us over there. שנה טובה, שבת שלום.